Vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vakaturaga sa mai vakacauroti. Vaka ni rogoca, au ciqoma tiko ena vuku ni matanitu. Veiliutaki tiko na gauna oqo. Na tekivu sara ga mai na turaga na peresitedi, na ulu ni veiliutaki vakamatanitu. Keimami na veiqaravi na bose yaco. Keitou na tiko rawa nikua. Tiko rawa tale ga na turaga na vosa vakadua. E marautaka vakalevu na kena rawa ni keimami mai raici kemuni na veiqaravi. Tou lai vakasarava na veika e caka tiko kei na iwasewase ni koro o ni veiqaravi tiko kina. Sa tiko na loloma ni mai qarava tiko e dua na itavi bibi. Ni na rogoca tiko beka na noqu vosa tiko mai Nadi ena macawa sa oti, ena dua na nodra soqo na recyclers. O ira na dau tomi, o keimami na dau tomi tava, plastic. O ira na volia, sa ra lai vakavoutaka tale mai. Au veiwalitaka toka kina. E au tale ga oqo e dua na recycled prime minister. Au a prime minister e liu, mai druka, baleta ni ratou a vakayagataka toka mai na vosa ni na political wilderness. Tukuna toka mai o ratou, ena nomuni 20 vakacaca na yabaki na nomuni tu ena political wilderness. Ni qai lesu tale mai mo ni mai prime minister tale. Kevaka beka meda rai toka ni na lawa vakapolitiki ya, au sega ni digitaki rawa kina meu lesu tale ena 99. Sa rawa ni wili tu vua na 20 vakacaca na yabaki ni correctional services se processes lai caka tu vei au. Meu lai vakila mai vakavinaka cake na cava e gadreva o ira na dau veidigitaki. Meu lai kila vakavinaka cake na cava meu tukuna vei ira niu na mai cakava kevaka era digitaki au. Au rogoca ni bau sota au vei kemuni e digitaki au. E so e rere ni digitaki au. Ia oqo sa gauna tiko ni neimami vakavinavinaka. Ni vakavinavinakataka na veivakabauti. Keimami sa digitaki kina oqo me keitou veiliutaki. Ni kila ni a keitou digitaki ga ena loma ni bose lawa. Sa sega tu ni dua e qaqa outright. Sa qai lai veidigidigi na sa digitaki yani. Kau rawata kina na digidigi e 28. Ka ratou coqa na noqu vakaturi e 27. Au a tukuna voli kina na power of one vote. Tu qaqa na rua, na rua na macawa sa oti. Tu qaqa tale ga ena dua ga na poidi. Mai Lautoka. Au lai tukuna vei iratou, ena yaco na gauna ni dua, e sega ni dua ena rogoca rawa kina se kila se nanuma na duidui ni nomudou, kemudou poidi vata kei na kedratou na Crusaders. Ena kilai tu ga mai muri o kemudou vakadruka na champion. Champion ni Super Rugby. Keitou vinakata tale ga me kakua soti ni kilai vakalevu ni keitou qai lai qaqa tu ga ena dua ena loma ni vale ni bose lawa. Keitou sa qai mai rawata ga na veidigidigi ni oti e 16 na yabaki ena veiliutaki sa mai dromu. Ia me vakaibalebale sara me rawa vakavinaka na itavi ni veiqaravi keitou sa boletaka, keitou vunautaka, ni vakabauta ni digidigi kina. So tiko na veika keitou yalataka ya me vakavinakataki na noda bula e Viti. Sa tou rogoca vakalevu sa dua na ka na levu ni basulawa sa caka tu. E dau tabaki ga na nomuni dau vakararawataki ira na kaivesu o kemuni na veiqaravi tu, se nodra veivakararawataki o ira na ovisa vei ira na sa qai kasamitaki ni ra cala, ra suspects. Koya e wilika vakalevu na lewe ni vanua. E rogoca vakalevu. Era wilika vakalevu era dau wili newspaper. E rogoca era dau vakarorogo ena radio. Ni cakacakataki na iwiliwili ni leqa vaka oya, raici vata kei na veibula sa mai veisautaki ena loma ni nomuni itikotiko ni veiqaravi, sa rau veisivi sara vakalevu. Niu taroga vua na marama na komisina ena mataka nikua, e vica sa rui lesu tiko mai vakavuqa. Cakacakataki vaka percentage, veidutaitaki vata kei na veimatanitu tani, sa vakacava na vanua e tu kina o Viti? Tukuna vei au 1.6%. Sa lewe lailai sara. Kena ibalebale yani sa mana tiko na veiqaravi. Sa mana tiko na nomuni veiqaravi. O ni kacivi mo ni mai qarava na itavi bibi qo. Ni so era vakacalai mai vakalawa, era beitaki ka tau na itotogi me ra mai tiko ena ruku ni nomuni veiqaravi. Sa lewe lailai sara era laki cala tale. De sa vinaka cake mo dou sa lesia ga vei ira era sa laki out brief vei ira na sa vakarau gole, me ra nanuma toka na nona vosa na Turaga o Jisu Karisito vua na marama ya. Sa sega tale ga ni beitaki iko. Lako, kakua ni o valavala ca tale. E levu vei keda e dau viavia dusi ira toka na mai qaravi tiko e ligamuni. Na gauna au komada tu kina, au dau soli nodra metali ni vakarau vinaka na lewe ni mataivalu. O iratou na turaga ni Gau, eratou dau bau soli na nodratou na ka ni long service and good conduct, au dau tukuna toka vei ira oqori na ka ni 18 na yabaki of undetected crime. Baleta ya na ka dina e yaco. Levu sara e sega ni cocomaraki mai loma, era sega ni tobo. Me keda da kakua soti ni dokadoka kina. Ia ke ra sa mani tobo ka ra lewai, ka ra mai qaravi vei kemuni, ni nanuma sara tiko vakavinaka. 1.6%. You may not achieve 100%. But consider 98.4%. That's your success rate. Do not look at the 1.6% who keep coming back. Look at those that have come, have been reformed by your services, and have gone out and have become productive members of our society. That's your success. And this morning, as we congratulated the young people who are now graduating to be among your ranks and files, also think about your own success, those of you who have served for a number of years. Continue to serve with love. They learn more from what they see of you than what you tell them. Ni veiqaravi ena loloma. Tukuna vakalekaleka ena gauna ni parade. E vica na turaga rogo ra lesu mai loma ni valeniveivesu. Kilai levu na turaga mai peresitedi vakabalavu mai South Africa, Nelson Mandela. Bau vakayagataki tu me dua na idusidusi vei kemuni na veiqaravi na nona ivakavuvuli, nona qaravi o ira era vakacalai vakalawa, kau tani mai vei ira na dodonu ni bula galala ena taudaku ni veivaleniveivesu. Those who have forfeited for a while their liberty and put under your care. Tiko na nodra dodonu. Ni rokova, ni vakamuria vakavinaka. Ni vakamuria tale ga vakavinaka na ka e tiko na chapter 2 ni noda constitution. Vakabibi na tikina e 13 ka tukuni vei kemuni ena mataka nikua. Ni lako ni vakawilika na ivola ni lawa se na yavu ni vakavuliwa ena noda vanua. Ia ka e bibi sara na nomuni bula vakayalo kemuni na veituberi tiko vei ira era vakaleqai beka mai se ra tobo mai, ka ra mai biu ena ruku ni nomuni veiqaravi. Ni qaravi ira ena yalo vinaka, na yalo marau. Ke ra raica ni turaga se marama cudrucudru, ena tukuna e sega ni dua na duidui ni vanua oqo kei ira tiko mai tuba. Keimami na lako i tuba, keimami na cakava tale e dua na ka me keimami mai tiko ga i ke, baleta e qo keimami raici vakatani ke, raici vakatani mai tuba. So treat them with love. Care for them as you care for your own members of your family. Sa nuitaki kemuni na matanitu mo ni qarava vinaka na nomuni itavi. Vinaka vakalevu na nomuni qarava tiko na nomuni itavi me yacova mai qo. Sa nuitaki ni rawa ni na tomani tiko se vakavinakataki cake me vinaka cake tale ga kina na noda vanua. Sa noqu masu ni ni na marautaka na nomuni gauna ni veiqaravi ena loma ni tabacakacaka oqo. Donu tale ga meda solia na noda veivakacaucautaki vua na marama Acting Commissioner ni kalawa cake mai me veisosomitaki toka ena gauna oqo. Tiko tale vula ga i ke na mataka nikua na Acting Commissioner of Police. Mai veisiko tiko vakabalavu na Acting Chief Justice. Au sa tu a vakatale tiko mai Hollywood, ma sa levu na actors tu i ke. Ia sa dua ga na ikalawa, se dua na cavuikalawa yani ki liu. Toka vakawawa, with the hope of stepping into a substantive post. Mataka na noa au vosa tiko kina vei ira na, ena siga ni a vei iratou na tiko mai Waiyevo, na cakacaka vakamatanitu. Tukuna vei ira na gauna soli kina vei au na koroi mai vua na Ranadi, na OBE. Soli tale toka ga e dua na nona, e dua na turaga ni Gau. E nona o koya na MBE. Tukuna o koya, sa kena duidui qo. Tukuna o Toka ni o ka qori toka vakalailai cake. Io, ka qo toka vakalailai cake. Io, ka qori ka vinaka cake vei rau. Na cava saka na MBE? Solia mai na Ranadi qori vei qo, sega tu ni kila. Kemuni sa ga ni vola me soli vei au, sa mani soli vei au. Ia qori na MBE e nomu. Na OBE sega ni noqu, nomuni. Na MBE Dina ga ni kena ibalebale dina na member of the Order of the British Empire. Au veiwaletaka vua ni yacana ni kena ivakabalavu na My Bloody Effort. Ia tara ki au mai kina o koya, ia na cava qori? Qo na ka ni mataivalu. Baleta saka na cava, na cava saka na OB, qo Others Bloody Effort. Na nomuni cakacaka vinaka na lewe ni noqu mataivalu, ko au a commanding officer kina, ko au tara kina qo. Ko qori na nomu igugu o iko vakataki iko. Ni nanuma tiko vakavinaka. Ni keimami vakategatega tiko na iliuliu, ia na nomuni collective effort na tiko ena ruku ni neimami lewa. You should be proud of that. Ni sa na lai vinaka na mata ni veika ni vakadidike me baleta na statistics ni veiqaravi ni valeniveivesu baleti ira era suka tiko mai vakawasoma. That is your achievement. E? Ni lai laurai ena liga ni nodra suka ni ke, ni ra lai dau teitei vinaka, ra dau vakayagataki qele vinaka, ra dau susu manumanu vinaka, ra mai vulica i ke na cakacaka ya. That's your bloody effort. Be proud of it. Ni vakaraitaki vinaka, ni dau ni veiliutaki vinaka, vakalougatataki kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu. Vitu. Walu.